досыма айтқан арманым. Анна несе қалып қойыңыздар. Әрбір жанымда досына айтқан арманы болушы мүмкін. Менің де досыма айтқан арманым шығармын. Жалғыз жүріп жан дүниемді қинайтқан досым, жараланып жалғыз жүріп илайтқан досым, арман қылып азап менен күннің көз жасым, қансе да аяшымды қыйбайтқан досым, ал менің алғашқы ақ сүйім досым, ал менің айсым алды жарық түнім досым, ал менің ешбір жанға алмаштыр алғыс, аяланда теңдеші жоқ бақтым болчу досым, арға жоқ алда кетті алысқа досым, ешкім анда болған емес қалыста досым, қарегімде жанып тұра телесі досым, қапырай ұмытылғыс таңым болчу досым, қош айтамын бақыт қалайым аңға да досым, тұш болсын иманды ақ көңілді жанға досым, елінбесін қайғымыңды жанға досым, тұш болсын өзі сүйген жарына досым. Ырменен арманым көп емей досым, ырменен сырларым көп менің досым, ырменен саға айтқан арманымдың, бұл дағы арасынан аным бере досым, көздің жаш тіпті тамат күнделе досым, ұйқы жоқ көздерімді түнде да досым, ажырашу ардан қиын екен ғой досым, ашық жолым жабылған сәт түшті ғой досым, жарық шашым қараңғыға айланды досым, өткөрүнбө эми жалгыз караңгы таңды досум, мындай жашоо кыйнады мендей жанды досум, мындай жашоо сынады бул мендей жанды досум, арманым азабым өчпөдү досум, кайра келбес сазга да чөкпөдү досум, же болбосо менден алыс кетпеди досум, же мага чын сүйүүнү чектеди досум. Же мага жаңы жашоо келбеди досум, мага да таптуу күндү бербеди досум, абалким менин алым жетпеди досум, кайгырып капаланып кээде ыйлап, түркүн ой жүрөгүмдү алганды чырмап, айыгып жан дүйнөнүн оорусунан, айтчу досум кайсы күнү жаным тынат, ыйлаймын көздөн аккан жашым тынбай, эркелеп ыйлап жаткан жаш баладай, а бирок эч ким билбейт бул абалым. Бир гана муну билет асмандагы ай, атышат ичим тысты туз куйгандай, ай гана мени көрүп аягандай, коркомун каламды деп күчүрө албай, жаш туруп кыйылган жалгыз талдай.